khawb lub tshav nyoob hoom no tes yog Lis Xab, tus khawb lub roob zawv tes yog Tub Lwj. Khawb nphav na koj mas me tub. Txav deb deb, txav nws nkauj, tsis tsom tid thiaj pom nyob sab pem. Lis Xab yog Hmoob Lis. Thaum nws tsis tog teb chaws no thiab Lis Xab na. Tsis yog, tus cov nom no pov yog Hmoob Luj Ceeb. Hmoob, kuv qhia koj. Tus hu li cas hu li cas. Txav nws koj, txav nws koj, kuv tsis thaij koj. Hmoob Xeev Khuam tes hais li no lub hauv paus na. Txais Ntaj thiab Vaj Pov nkawd yog yawm yij yawm dab lawm. Nkawd sib txeeb nom Fab Kis na, thaum qhov ua thab Fab Kis na. Nkawd sib txeeb nom tes nkawd sib tua lub xeev. Tes Xaiv Ntaj coj ib co mus ua Nyab Laj lawm, Vaj Pov thiaj coj ib co mus nyob rau Luj Ceeb no ne. Tes Hmoob Vaj los tau, Hmoob Vwj los tau, Hmoob Xyooj los tau, Hmoob hla nws no na. Tau. Sib txeeb nkawd ob tug no, sib txeeb yog sib txeeb yawm yij yawm dab, sib tua lub xeev ntawd. Tes yog thaum qhov lawv ua nom Fab Kis li, tes lawv sib txeeb nom li. Tes Xaiv Ntaj thiaj li yog tus dab laug, Vaj Pov yog tus yawm yij na. Tes Vaj Pov thiaj coj ib co khiav mus nyob Looj Ceeb, thiaj mus tab lub Looj Ceeb. Ho Xaiv Ntaj tes Xaiv Ntaj coj ib co mus thawj Nyab Laj, mus ua Nyab Laj lawm no. Tes nkawd ob tug no thiaj ua rog tuaj mus ne, tes thiaj li nqus Hmoob ua rog los mus ne. Ces nej thiaj li los nyob lub tom thiab los nyob ntawd ces thiaj li los muaj ob tug, ob tug tus ua nws yog Toj Xeem Nyam, tus tswv zos, no tus tswv zos ces nws thiaj li hais kom muab tus poj tus ntxhais hais Lis Xab na thiaj yuav tus ntxhais Mos Ab nws. Tus ntxhais ntawd yog Hmoob Yaj Hmoob Dub, kuv ua Yeeb no, kuv ua Yeeb no peb los nyob lub zos no, npuag zam nkawd tus muam nkauj ntxawm ntawd zoo zoo nkauj. Tes Lis Xab tuaj pom Lis Xab nyiam nyiam tes Lis Xab kom ua npuag zam thiab xauv nkawd muab rau Lis Xab. Lis Xab muab nom rau nkawd ua no tes nkawd vam vam na. Es nws twb tsis yog nom nws ho muab tau nom los ua tau li cas no? Es nws twb tsis yog nom nws ho muab tau nom. Es nws twb yog nom los mas. Twb yog nom thiab. Twb yog nom, Vaj Pov tso tuaj nyob teb chaws no ua nom los. Vaj Pov tso nws tuaj nyob saib, tuaj nyob saib peb cov neeg muas txaj no, tuaj ua tus nom ntawd los mas. Ces yog hais tias muab tus muam rau ces nws yuav tso ob tug ntawd ua tus nom saib nej thiab no. Lawv yuav muab xab ntxiv rau kom tau nom ua no no mas. Tes kom lawv muab lawv tus muam zoo zoo nkauj no rau nws no no mas. Tes lub zos thiaj lawv qaug quav tes lawv thiaj muab rau li. Tes kuv mas ntshai lawm, tus niam yug na, lub zos lawv nyob es muaj li ua li ko. Niam Yeeb no Yeeb tuag lawm tes Lis Xab yeej tsis tau nrog pw ib pliag li os. No Yeeb tuag tes niam ntxawm Txos nrog niam ntxawm Txos pw xwb. Niam tuag lawm tes niam ntxawm Txos tias, Ua, tsam no hlob Lis Xab yuav los pw tes los lauj, tuag lawm tes tsis paub plaub lawm. Es nws noj tshuaj nws tuag hauv, noj yeeb, nws noj yeeb nws tuag hauv ces niam koj mus saib ces tuag lawm ces nws hais nws tes lawv coj los rau pem ua txiv ntxawm Txos tsev. Tes tuag tes niam tais tsuas paub kwv hlo rab niag txuas tuaj ntaus peb ntsia ntsoov, peb ntsia ntsoov peb mam tu zam. Sib sib zog ntaus npuag zam mas npuag zam cia li ntaus no saj cees hauv. Hais ntaus niag nus los? Tus niam ntaus tus tub hais tias koj siab tsis zoo koj muab kuv tus ntxhais rau, kuv tus ntxhais thiaj li chim thiab tuag nthi lawm. Yog tim koj ua tub koj tsis hlub thiaj ntaus li. Ntaus niag npuag zam, heev heev niag npuag zam pawg dag luam, tes mam ntaus Lis Xab. Mam ntaus Lis Xab tes muab Lis Xab ntaus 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 tshaib plho. Tes Lis Xab sawv tsees los pe thov los tsis tau li lawm. Tsuas paub muab roob txuas yam ua li no tes sawv daws ntshai tuag ces khiav lawm. Ua li no mas. Zaum no kuv thiaj tias txhob yuam cov ntxhais. Ces lawv muab coj pais ces nws tsis txhav li thiab nws tseem los ntshav, ces nws kuj yuav zoo me toj li koj hais thiab. Ntshai nws chim siab tuag nws tsis lwj. Chim siab tuag kam tsis lwj ntag. Tsis lwj. Tsuas paub tias nws ntsej muag liab ploog li ua tsis tuag. Tej zaum dab los coj, muab laus ces nws rov qab ciaj yom. Qhov ntawd mas hais tsis tau, muab pam lawv cov Hmoob ntawd ua tshuav rau, kuv thiaj hais koj hais tias cov tw nqeeb uas hlais na kom es los los ntshav, peb ntsia ntsoov ntawd, ces lawv thiaj coj tuaj, peb nyob tid ces kwv coj tuaj pov. Ces tau ob peb hnub ces lawv tuaj mus ces muaj muag om miv ces lawv tuaj mus tawm tshais tas. Pom, nyob faus kiag qhov twg ne? Tias coj tuaj nrog lawv cov ntxa rov nram hav no. Tim no na, tim lub tshav nyob hoom tim no. Pom lub zos no lawv los nyob mas lawv muaj muaj mob, lawv tuag tuag heev thaum yuav puav los na. Yog mas. Lub zos no cov neeg uas los na, lawv txi tsis tau tus xeeb ne. Cov Hmoob laus thaud txi xeeb ne. Lawv txi xeeb, txi ntoo os. Txi ntoo, txi ntoo los pov yus lub zos kom tsis muaj mob. Kom pog hais ntawd yog tus xeeb, tus ncej dawb dawb tim no na. Tus tuag ne. Yog li no, thaum ub nej nyob nej txi tus twg? Peb tsis txi. Nej tsis txi thiab. Peb li neeg ua rog, huab noj huab haus. Txog qhov nyob tau tau tsis tau luag tuaj xa tes dhia taws khiav lawm xwb. Lawv los nyob lub zos no, muaj ib txhia Hmoob nyob lub zos no na. Lub zos no thaum ub hu cas? Thaum ub na es muaj ib co Hmoob los nyob ntawm tej no na, koj puas paub? Puas yog nej thiab? Tsis yog thiab. Lub zos no thaum ub hu cas? Nej tseem ho yog cov los tom qab lawm thiab los? Peb tsis tau nyob lub zos no, peb nyob tim lub tshav nyob tim lub roob zaum tod los. Ces cov mus nkuas tsu tawg los ces peb ua tib ntsho pais pham thib. Lub zos no es puag thaum me yaus luaj tej no lawv twb piav ib zaj dab neeg los. Koj puas nco qab piav na? Lawv piav hais tias